A Turkish expert has said the Japanese government's announcement to discharge Fukushima nuclear contaminated wastewater into the sea has caused concerns across the world. Sonuç itibariyle bu sadece Japonya ya da çevre ülkelere zarar verecek bir şey değil, tüm dünyaya. Niye? Globalleşen dünyada şu anda Atlas Okyanusu'nda tutulan balığı da yiyor insanlar. Büyük Okyanus'ta, değil mi? Pasifik Okyanusu'nda tutulan balığı da yiyor. Ya onun için hani bu hakikaten tüm insanlık için bir problem yaratacak gibi gözüküyor. The Japanese government announced in January that it will release radioactive wastewater from the wrecked Fukushima Daiichi nuclear power plant into the Pacific Ocean in the spring or summer this year. Burada kolay ayrıştırılmayan trityum maddesi var. Arıtma sistemi, kısa adıyla ALPS ya da ALPS diye okuyabiliriz. Advanced Liquid Processing System diye bir sistem. Bu nükleer atıkları temizleme sistemi. Tamam, bu nükleer atıkların içindeki tüm maddeleri temizlediği söyleniyor ama trityum konusunda takip ettiğim kadarıyla bir problem olabileceğini uzmanlar söylüyor. Yanda also expressed his concern over the periods of the disposing process, which will continue for as long as 30 years, according to the Japanese government. Yani 2 yılda bütün suyu boşaltmayacaklar. Yine anladığımız kadarıyla, incelediğimiz kadarıyla 30-40 yıllık bir süreç içerisinde peyderpey bu denize bırakılacak. Açıkçası endişe ettiğimi söylemem lazım. He called on all countries to be involved in the Japanese government's planned discharge of Fukushima nuclear contaminated wastewater so as to ease people's concerns. Bu işin yapılmazdan evvel olabileceği kadar şeffaf bir şekilde ve tüm sorulara cevap verecek şekilde bilim insanlarının farklı ülkelerden, yani sadece işte bir kurum değil, Atom Enerjisi Kurumu değil, belki STK'ların vesairenin de işin içine girerek hani bizleri ikna etmesi ve tatmin etmesi gerekir diye açıkçası düşünüyorum.